เสียงไม่ดีอายุมันมากระบบร่างกายอันเป็นส่วนประกอบกับการเวลามันก็เสื่อมก็เลยทำให้ไม่สะดวก ในรูปแบบของการหยิบยื่นการแนะนำมันเป็นเรื่องของธรรมชาติไปมาให้ดีไปให้ดีมีธรรมประจำจิตดีจะติดต่อตั้งเมื่อยังอยู่มาให้ดีไปให้ดีมีธรรมเข้าค้ำชูดีจะอยู่แบ่งภาคเมื่อจากอยู่ที่ไหนอยู่ได้ให้เขารักดีประจักษ์ดีช่วยอำนวยผลกินอะไรก็รู้จักกินสิ้นกังวลดีเป็นผลโดนสนองต้องใจขอเจริญพรเจริญธรรมเจริญสุขแด่ศรัทธาญาติโยมทุกท่านวันนี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการเวลาเรียกว่าวันที่24ของเดือนมิถุนายนการเวลาผ่านไปในฐานะเราในรูปแบบของธรรมคือธรรมชาติมันก็ให้ข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นกันการเปลี่ยนแปลงนั้นอันนี้เป็นของขวัญของพญายมบาลเพื่อเป็นการเตือนสติให้เราได้รู้จักปรับตัวพญายมบาลเขาเตือนสติอย่างไรเขาเตือนในรูปแบบสูงแล้วต่ำดำแล้วขาวยาวแล้วสั้นมั่นแล้วคอนจะว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติก็ใช้อันนี้ก็ต้องมีส่วนมาเตือนในรูปแบบว่าอัตตโนโจทยัตตานังรู้จักเตือนตัวเองแล้วก็รู้จักกระชับตัวเองปรับตัวเองถ้าเรามีส่วนกระชับปรับตัวได้มันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกได้ความสมดุลเหมือนกับการเวลาวันหนึ่งเราก็ให้ข้อมูลกันในรูปแบบว่ามี24ชั่วโมงแล้วก็เป็นเวลาในเวลาพบค่ำเวลาที่มีความมืดอันเป็นส่วนหนึ่งของการหมุนตัวของโลกร่างกายมันก็มีส่วนของการคลายเราก็เรียกกันในหลักการว่าพักผ่อนหยุดทำหน้าที่ในรูปแบบวิตกกังวลถ้าเป็นกลางวัน
ที่มันมีส่วนกับแสงพระอาทิตย์เกี่ยวกับการหมุนตัวของโลกเช่นกันร่างกายที่ได้สัมผัสมันก็มีส่วนของการทำหน้าที่เรียกว่าตื่นตัวก็ได้สภาพที่มันมีส่วนอย่างนี้มันทำให้ระบบความสมดุลเกิดขึ้นได้เรียกว่าไม่คลาดเคลื่อนผิดเพี้ยนมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกเรียกว่าเป็นที่ยอมรับอันนี้ก็ต้องนึกต้องคิดกันบ้างเพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของทรัพยากรของความเป็นมนุษย์ เราก็เรียกว่าสัตว์ประเสริฐทำนองนี้ความจริงแล้วมันก็เป็นส่วนประกอบของธาตุของธรรมเรียกว่าธรรมชาติมันมีส่วนอย่างนี้เราก็เอามานึกเอามาคิดเอามาไข้ควรไตร่ตรองว่าสภาวะเหล่านี้ท่านผู้รู้ท่านก็พูดว่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมเรียกว่าธรรมชาติทำนองนี้ธรรมชาตินั้นมันเป็นส่วนทำหน้าที่เหมือนกับด้านวัตถุด้านรูปขันธ์ที่เราเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพทางด้านร่างกายมันก็มีส่วนทำหน้าที่เพราะร่างกายก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินักปราชญ์บุพกาจารย์ท่านจึงได้นำเอาส่วนประกอบเหล่านี้ให้เรามามีส่วนไตร่ตรองไข้ควรเป็นอารมณ์มองตนในแง่ว่างมองตนในแง่คายท่านให้เป็นอุบายนั่นเรียกว่าอารมณ์ให้เกิดความสงบใจทำนองนี้ภาษาเราก็เรียกว่ากรรมฐานอุบายให้เกิดความรู้สึกคลายความกำหนัดย้อมใจท่านได้ยกเอามาเป็นส่วนประกอบในการปรับตัวเรียกว่าอารมณ์ให้เกิดความสงบท่านบอกอย่างไรบ้างก็พอที่จะรู้ท่านก็บอกในรูปแบบของส่วนประกอบของด้านวัตถุด้านรูปขันธ์ภาษาหลักการนั้นเรียกว่ามูลกรรมฐานฐานให้เกิดความรู้สึกในรูปแบบให้เกิดความสงัดสงบทำนองนี้ท่านพูดว่าอย่างไงท่านพูดว่าในส่วนพื้นที่ที่เรามีอยู่นั้นมูลกรรมฐานทั้งหมดบอกอย่างอื่นบอกเกสาโลมานะขาทันตาตะโจทำนองนี้ท่านบอกส่วนประกอบที่มันมีอยู่ในพื้นที่เราทั้งหมดไม่ได้เอามาจากที่อื่นมาจากพื้นที่ที่เรามีอยู่แล้วเราก็เอามากำหนดดูกันบ้างดูแบบให้มันชัดเจนไม่ใช่ดูด้วยระบบประสาทที่เราเรียกว่าจักษุประสาทจักษุประสาทตา
มันก็ยังมีจุดด้อยถึงว่ามันจะมีส่วนเราบอกว่าสมบูรณ์ก็จริงแต่ถ้าไม่มีแสงสว่างเราลองคิดดูเถอะว่าตานั้นสมบูรณ์ไหมทำนองนี้ถ้าเรามามีส่วนสำรวจมันยังมีจุดไม่สมบูรณ์ความไม่สมบูรณ์อย่างนี้ก็เลยจะเห็นว่าความรู้สึกต่างๆมันเป็นสัจธรรมสัจธรรมของธรรมชาติอันนี้เราก็ต้องคิดดูกันบ้างมูลกรรมฐานเป็นอุบายให้เกิดความรู้สึกคลายความกำหนัดย้อมใจและปกติคนเรามักจะมีความผูกพันสำคัญในรูปแบบว่าอัตตาตัวตนตำนองนี้พระพุทธเจ้าหรือบุพจารย์ท่านได้มีส่วนนำมาชี้แนะก็เพื่อต้องการอยากให้เราวางเราปลงอันเป็นส่วนหนึ่งของความสำคัญภาษาท่านเรียกว่าความถือว่าเราถือว่าของเราทำนองนี้ท่านให้เอามามีส่วนกำหนดดูอะไรดูให้เห็นเป็นคู่สอน ดูค้อนดูคนก็ต้องค้นหามีสิ่งสอนให้ฉลาดและก็มีปัญญาแต่พบว่าล้วนแต่มันมีพิษคืออนิจจตาอนิจจังทำนองนี้อันนี้ก็ต้องคิดดูทำไมท่านจึงต้องให้เราต้องคิดต้องไข้ควรต้องพิจารณาภาษาที่เกิดของความรู้เหล่านี้ท่านเรียกว่าจินตมายปัญญาเหมือนเราจะสัมผัสจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับวัตถุที่มีอันตรายเช่นไฟเป็นของร้อนเราจะถือว่ามันมีโทษเลยก็ไม่ได้แต่เรารู้จักวิธีในส่วนของการเกี่ยวข้องไฟมันก็มีคุณเป็นประโยชน์ทำนองนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมีธรรมที่เราเรียกว่าสติหรือสัมปชัญญะสติถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมเหมือนกับผืนแผ่นดินอันเป็นส่วนของการรองรับในการมีส่วนกับการดำเนินการเป็นอยู่เราจะนั่งเราจะยืนเราจะเดินเราจะนอนล้วนแล้วแต่อาศัยผืนแผ่นดินเป็นเครื่องรองรับนี้ก็คล้ายๆกันเราต้องอาศัยคุณความดีอันเป็นส่วนประกอบของธรรมอย่างน้อยก็ความมีสติระมัดระวังอะไรควรอะไรไม่ควรทำนองนี้ถ้าสิ่งที่มีคุณก็ถือว่าเราจะต้องส่งเสริมแต่ส่วนที่มันมีโทษมีอันตรายเราก็พยายามเลิกละทำนองนี้ภาษาหลักการก็เรียกว่าละความชั่วทำความดีก็คิดดูกันบ้างมันก็ไม่ได้อยู่ที่อื่นมันก็อยู่พื้นที่ของเรานั่นแหละ
ด้านสุขภาพทางด้านนามธรรมจิตใจร่างกายก็ส่วนเป็นส่วนของด้านรูปธรรมจิตใจที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของด้านนามธรรมนี่เราต้องรู้จักในการเกี่ยวข้องถ้าไม่รู้จักจะถือว่าเห็นเป็นของเราทั้งหมดก็ไม่ได้ต้องดูให้ดีๆหน่อยดูให้รอบคอบถ้าจิตใจเศร้าหมองอารมณ์ขุ่นเคืองมันมีส่วนกับสิ่งสกปรกเรียกว่ามีโทษมีอันตรายเราก็เก็บไว้ในพื้นที่อันมิดชิดจะเอามามีส่วนแจกจ่ายหยิบยื่นให้กับบุคคลอื่นเราต้องรู้จักเลยว่าอันนี้ไม่ควรก็เก็บไว้เสียเหมือนกับไฟมันจะร้อนแต่เราไม่เติมเชื้อไฟมันก็ดับอันนี้ก็คล้ายๆกันนั้นผู้ประพฤติปฏิบัติจังจะต้องมีส่วนพร้อมอยู่เสมอในการดูแลพื้นที่ของตนทางด้านร่างกายพฤติกรรมทางด้านจิตใจก็ต้องดูให้มันรอบคอบถ้าดูให้มันรอบคอบเราจะเห็นว่าโอ้มันเป็นพื้นที่มีทั้งคุณทั้งประโยชน์ทั้งโทษแล้วก็อยู่ในพื้นที่นี้ฉะนั้นท่านจึงแนะนำให้รู้จักดูแลรักษาเราก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมระวังตัวเองรักษาตัวเองปฏิบัติต่อตัวเองถ้าเรารู้จักมีส่วนอย่างนี้ถือว่าเรานั้นเข้าใจในพื้นที่ของเรามากขึ้นรู้จักว่าในความเป็นมนุษย์นี้มันมีสิ่งที่มีคุณเป็นประโยชน์ได้มีสิ่งที่มีโทษมีอันตรายได้แต่เรารู้จักปรับปรุงเมื่อเรารู้จักปรับปรุงภูมิประเทศนี่แหละทำให้ภูมิประเทศให้เกิดความสะดวกได้ก็อาศัยการปรับปรุงอันนี้ท่านเรียกว่าภาวนาเรียกว่าการปรับปรุงการที่จะทำให้เกิดความรู้สึกมีคุณเป็นประโยชน์อย่างนั้นฉะนั้นบุพาจารย์ท่านจึงให้การสรรเสริญว่ากิจโฉมนุสสปฏิลาโภการใดเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันด้วยไม่ได้อยู่ที่อื่นเราพยายามพัฒนาให้มันเข้าสู่คันลองของอริยธรรมอันเป็นส่วนหนึ่งของคุณความดีของความเป็นมนุษย์ฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเวลามันก็เกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพการเวลาผ่านไปสุขภาพด้านรูปขันธ์อันเป็นส่วนประกอบของวัตถุธาตุมันก็จะทำหน้าที่ว่าพื้นที่นี้มีลักษณะอย่างนี้เราจะได้รู้จักปรับตัวถ้าปรับตัวได้มันก็มีความรู้สึกมีความสุขตามนองนั้นดังนั้นวันนี้ก็ให้ข้อคิดแค่นี้ก่อนสูง
So Luang Por said, or he began with that his sound is, or his voice is not so strong at the moment. You can see that it's a part of the body, and over time the body declines in this way, and so some things like this become a bit more inconvenient, but he will give some advice to you all on this occasion that you've come here today. So coming here in a good way, we have Dhamma in our hearts. It's good to keep building on that when we are still alive. Going in a good way, we have Dhamma in our hearts. The goodness will separate us out at the time we leave from this world. So give my blessings. May all you all grow in blessings, grow in Dhamma, and grow in happiness. Today is an occasion that we've come together, which is the 24th of June. And time, it passes by. And this goes according to Dhamma, which Dhamma we say is nature, or the law of nature. And this nature is giving us information. This information is that things are constantly changing. They're changing constantly, and this change that we can see, we can say is a gift. It's a gift from, we call the King of Death. And the gift is for us so that we'll bring up and develop mindfulness. And when we bring up mindfulness, then we'll know how to adjust, improve, and develop ourselves. So this King of Death will ask us, have you brought up mindfulness or not? And this mindfulness comes of different levels. We say that it can be high or low, dark or bright, short or long. And it's something that is and goes according to nature. And so one must be constantly trying to teach and instruct oneself. In this way, then we'll keep pushing ourselves to improve, pushing ourselves to change, adjust, and develop ourselves. And if we're able to change and adjust ourselves, then we'll have the feeling that we are very complete inside, in the mind. Like, for instance, time. Time is one day, and we say that in this one day, it's giving us information. There's 24 hours in a day, like we know, and we can see that there's day and night, and at night it's dark. And this darkness, we can say, is a part of the world. And so at that night time, people will tend to rest, relax, stop what they're doing, their activities, because there's a certain sense of anxiety, worries, a lot of pressure in the mind, and we feel like we need to relax. We can see that then in the day, the sun is out, it's bright, but really this is just the world that's revolving. And so when we have this body, this human body, we can experience it, and we know that it's something that goes and does its duty according to nature. And so we need to remind ourselves that we need to build more completeness in ourselves, and basically to reduce any bad, unwholesome feelings there are in the mind. We do need to think about this and contemplate this, because we've been all given a resource, and this resource is what we've called being a human being. So a human being is, we call a very excellent being,
or an excellent animal. And it's really just the natural elements that have gathered together, or we say the Dhamma's gathered together, and is a part of nature in itself, found by its principle. And so it goes according to nature. So we have to think and investigate this body or bodily state that we have. And those noble beings, the awakened ones, they tell us that this body is just a part of Dhamma, which means it's a part of nature. When we say it's a part, it means that it just does its duty by itself. It's programmed to do a certain duty. Just like material objects that we have around us, they're also part of nature and they do a certain duty. And we may see this nature and we give it a name. We say, oh, this is the health of the body. But really it's something that just goes according to nature doing its duty. So the wise, the wise, the venerable ones, the great teachers, they tell us to contemplate this body, this state of this body, and take it up as an object for our minds. And we do this in order to let go of our attachments and clinging to this body. And you can say it's a method in order to achieve this. It's a method in order to gain more peacefulness and stillness in the mind. In our language, we call it a kammatthana, like a meditation object. So this method will result in feeling of sensual indulgence, pleasure reducing, or we say lust and greed reducing. And so we do need to have this contemplation or this meditation object in order to know how we should adjust and develop our minds. We do this so that the mind can go towards peace. So what is there here when we look at it? So we are able to see this body and imagine and know what it's made up of. It's a form that we call a material form. It's part of one of the aggregates that make up a self. And the teachers tell us to contemplate what we call the mula kammatthana, which is like a foundational object, a meditation object. And by contemplating this, then it will lead the mind to more seclusion and peace. So the teachers, the great teachers, they tell us to contemplate and investigate the place that we have right here, that's our place. And they do this by saying that this is the body, and we should contemplate the body in terms of kesa, loma, naka, danta, tacho, which is the head hairs, body hairs, nails, teeth, and skin. And basically what we have here. And it's not something that is far away from us, but actually what we already possess right here. And so we just need to see it very clearly. But it's not seeing it with the eye, because the eye isn't complete in itself. Even though we may say the eye is working fine, but if we imagine that there's no light, then can the eye still see, or could we still call the eye complete? Because it's dependent on conditions, then we can't say it's complete. And so we need to see this body, this bodily state, in terms of the truth of Dhamma, which is according to nature. So we do need to think, contemplate, and investigate this. And when we do take up these meditation objects of this contemplation of the parts of the body, then it reduces sensuality or attachment to sensual pleasures and lust. Because this body is something that we hold as something very important. We see it as we call atta, which is a self. We call it me, we call it mine. So the Buddha and the Kruba-ajahns, the great teachers, they advise us that we need to reduce and lessen this attachment, this clinging to
this sense of self, or basically letting go, abandoning the attachment to me and mine, or feeling of me and mine. So we have a look at it and we see what is it there, what is it made up of. And then in this way, this body or these objects that we're contemplating become a teacher to us. Because if we can see the body clearly, then we can learn from it. And then we'll become someone who's very intelligent in terms of Dhamma, very wise. We'll understand into the three characteristics or the truth of impermanence, unsatisfactoriness, and not self. So we do have to think about this and understand it more and contemplate it. Because we do this in order to develop a certain level of wisdom we call Chinta Maya Panya, which is coming from reflection and consideration of something, or going over it with our intellect. For instance, if we have a sense experience, a contact that we really like, then we see that this thing that we've attached to, that we really like, is actually something that is dangerous. And so we compare it to a fire. A fire we can't say that it's completely bad and completely of blame, but we need to know how to work and associate and use fire well. So fire can give off light, can give off heat, and we say, oh, this is beneficial. And so this is a part of Dhamma. And in this way, then, this is pointing to us building sati, our mindfulness, and our clear comprehension and awareness. Because mindfulness is like a part of nature as well, or is a Dhamma. So we can compare mindfulness to like the earth or the ground. When we have the ground, then we're able to do things on the ground or on this earth, which is we can walk, we can stand, we can sit, we can lie down. But all those postures require the ground as a support. And so we need to have goodness and virtue according to Dhamma in our hearts. So at the minimum, or we try to have mindfulness and a sense of caution, because when we have this, then we'll know what should be done and what shouldn't be done. What should be done, then we try to improve it, develop it, practice it, and what shouldn't be done, then we see that as a danger and we try to lessen and reduce it. And you may know this commonly as we give up the bad, the unskillful, we develop the good, the skillful. And so all this isn't outside of us somewhere else. It's right here. It's in our place. And if we can look after this place of ours well, then we'll be able to have a very good health of mind. And so the mind, we say, is a part of the nama Dhamma, the mental phenomena. The body is a part of the material phenomena that we take up as a self. And so when we know this mind is a part of that we hold as a sense of self, we really need to know how to work with it, how to use it, which means that if we don't know how to work with it and use it, then everything we'll see and hold on with a sense of self. We'll see it as me and mine. So we need to look very carefully, have a very all-rounded type of knowing and seeing. In this way, then we'll see and understand the mind that has those bad, unwholesome states or lowered states, maybe aversion, anger. All these negative states of mind are of blame and they are dangerous. And so all this that we experience and comes up with our mind, with our experiences, they give us a certain information that
we shouldn't hold on to it tightly because it's like a fire. The fire is hot, and so this means that the fire may be hot, but we don't go throwing more fuel onto the fire and keeping it alight. We try to reduce it, lessen it, so it slowly goes out, which means that we practice the Dhamma. And when we practice the Dhamma, we have a sense of more completeness in the heart. And we can say also that this is how we look after one's place, which is having the Dhamma in one's heart. So we try to improve and understand and develop our behaviors more, our conduct more, and our mind states more. We have a sense of all-rounded knowing with all of this. And then we'll know right in this place where it is of benefit and where it is of fault or blame. So all this is right in here. And so they told us then to watch over ourselves, look after ourselves, to practice the Dhamma in regards to all our experiences and with our hearts. And so this is like someone who is looking after themselves well. And then we'll gain more understanding and see it more clearly about this place of ours. So a human being is one that has a lot of virtue and benefit, or it has a potential for a lot of virtue and benefit, but it also has a potential for harm, blame, and danger. And so we really need to know how to adjust, improve, and develop this human form and state that we've been given. Just like the things on this earth, we can modify and improve them and make them of benefit because we know how to do it. And this is the development of one's mind, is what we call bhavana. And this helps us, or this leads us to improve and change and develop. And we'll have a sort of spiritual growth and be immune to the sort of things that go against the Dhamma. And so the Buddha said that being born as a human is the highest wealth that we've gained. And so we do need to understand that this practice isn't anywhere else, but it's right here. And in building those noble virtues inside our hearts, which is also a part of being human. So we can see with this time that the time is passing by, it's passing by. The body is made up of elements, the natural elements, and they wanted us to see it clearly like this so that we're able to improve ourselves and learn from them.